searching for their daily bread, but e no easy o. I look out of the window, I see people struggling. Omo, na the same story o. But as time dey go, clock e dey tick, hope plenty for mine. So believe in me as I believe in you. Together we go dey alright. You be my only you and I. You be my sugar, sugar, sugar. Na only you dey my mind. Since you came into my life, you put the colors in my heart. All right, hold on, hold on. Yes, so before I confess, before I say I have a confession, make I first welcome una. Una good evening o, our country people. We wan thank una say from morning, afternoon, and up till now, una still dey with us. No shaking, nothing dey happen. Today is a good day. Today is gonna be a good day. Today, nothing dey pa. Yes, na the late night show with Obi Martins, Skimpy, and Ugochi Baby, AKA Bonanza, AKA Package, AKA Try Your Luck. Yes, na im be this. Eh? Whatever. Bonanza don do now. Which one we try? Na cha cha. Any day, every each day, every new day, I dey always dey give you new name. Forget. Full package, my people. Whatever. All right, na me, myself, and I. Fowl pikin wey eagle no carry when e small. Eagle no fit carry me again because I don do wetin? I don gallant to pursue eagle. Yes, yes, yes. The guy wey get the sexy voice, the husky voice, you know. Yeah, you know. I dey with my ancient of days, Skimpy. I dey with my old firewood. So nothing dey sup, nothing dey balance here. Yes, this night we get so many things for una. No dull moment. Yes, so that if you sleep, you go dream well, you go dream sweet dreams. You know what I'm saying? As in, you know. Okay. Wait, I never finish talk. Na Skimpy. Na for channel 195 for StarTimes. Na una dey watch us so, the ear wey dey look us, the ear no go blind. The eye wey dey listen to us, the eye no go deaf. Skimpy, over to you. Okay, yes, yes, yes. We dey thank all of una. Obi Martin don first thank una, but me sef make I put mouth, make I tell una say una thank you. Yes, that one na because from morning till this time of the night, e no easy to stay up dey talk say una wan watch the late night show with Obi Martins, me myself, Skimpy, and Ugochi Baby. But una know as e take dey be say on top how the day just go like that, you just go sleep, you miss this show. That means say you be miscellaneous, and I know say you no go wan be that kind levels. Na the levels be that one. Na good evening. Na so. Yes, una welcome. Easy be dey salute una. Easy be hail dem na, hail dem. Una say good evening. Una good evening. My country people, I hail una. I dey feel una. I still dey for boss quarter, like una already know. So, but my life is sweet anyway. I love una. You love them. All right, Skimpy, you and Ugochi. This one wear canvas. Okay, na canvas day be the. Yes, yes, yes. Where we dey go? No be just canvas. Who be we? No, no. They wan surprise me. They wan You wear canvas. No, na as a big daddy wey I be na, fowl pikin. No, no worry. Even bird flu no fit carry me. Bird flu. You are not invited. At all, at all. Because this particular outing wey we dey go, Easy Beat himself, the DJ, the guy wey get swags, wey know what's up. You know say if na you, we go wear cock shoe. But because Easy Beat dey town, e talk say no be only that cock shoe. Make una wear something chic. Where una dey go? You get, we dey comot. We dey go golf course. No be so? Yeah. Easy Beat. I don dey for water, soap don enter my eye o. We just wan allow you rest now. Every day we dey deal with you. We just wan make you rest today. Tonight, rather. Easy Beat. You no even allow me make I sit down, make shave my head for my absence. No be, eh? Eh? No be me make the decision. They say they wan hang out. Say any good spot dey where I fit take them. So na you know good spot? Na him. No, you know say based on wetin I dey do, we dey sha waka sometimes. Wait, wait. Na you know the good spot. No matter how you get new cloth reach, eh, you no get old one reach old man o. Na so. Easy Beat. You wan carry these two people? My ladies there. They say they don follow you talk. That na why I agree. Who tell you say follow me talk? We no need to follow am talk. We fit make up our mind by ourselves, you get? And besides, I no know why you stand there. You suppose come make we snap selfie. You know. We wey we get swags. Skimpy. You know, you dey fear. Make una no come make me and Easy Beat. See, that's You are fired. Na, see, Obi, na wetin make we carry the matter come dey tell you now. Why na now? Ah, what wan tell you? I talk am say when you dey blow whistle, dey clean this canvas wey be say you wear so, I say something is fishy. E be like say maybe my. So wait, wait. Easy Beat. Obi. Easy Beat. I just wan try help. You dey commit adultery, my ladies. I wan try help matter o. They say they wan hang out. Anyway, my people, na adult dey commit adultery. Easy Beat, I'll get back to you. Easy Beat. I will get back to you. Okay, okay. No, excuse me. Make I talk. Make I talk. Obi talk. I wan cry o. But fowl pikin no cry. See, no weapon fashion against me shall size me. I'm telling you. You understand? No worry. Okay, na so we dey bring am come give una 24/7 on top the late night show. Una know as our matter take dey be. But una know say when we no dey here, things no go waka wella for where una dey, because I don talk am before, say the evening go dey boring, because we wey we knack inside studio for here, we no dey dull as per say we no be odolo. No forget as we dey do am on top the parole of the late night show, say first of all na koko of the day. When we comot from koko of the day, we dey bring una People's Parliament. That one na that confirmento level wey be say our kajad guest go don do wetin? She go don sit down with us inside the house. We go come begin sunshine her, dey ask her one or two questions wey una wan know about her. And make I tell una, today we don gbab one confirmento person join body. Yes o, she is sexy, she's making sense, she's bootylicious. Na the third wife. Everything. Na the third wife wey I don marry. Come, wetin you do? No capital Forget it. No disgrace yourself. I don see the third wife. I don see my missing ring. Yes. I want to Na that you Okay, no, no, no. The point na be say, make we just allow her come. Then you propose. Make we see whether she go tell you yes. No problem. No. My people, I believe I for this proposal, make una support me. Make una go Twitter at W Late Night Show. Make una throw am there. I go propose today. Make una congratulate me. Anything wish me well. She never accept. Dem don dey congratulate you. Yes, because okay, we go see now. Let's go there. You never say your person say I love you too. Meanwhile, you don't even tell the person say I love you. Obi, another third woman. You be Oliver Twist. You well. Oliver tries. Are you me? Na for hand to The man say, where is the cocoa? Where is the cocoa? Till today no show us the cocoa. Marry, no gree marry. Meanwhile, I come dey show people my cocoa. I marry. You see, am I not an African man? No wahala. Okay, Obi Martins. How many people? Carry us go break, make we no just No, this break, no, for no, no, no. My people, na me, if I wan pikin wey eagle no carry, eagle no fit carry me. The third wife dey come. Una go see am. We shall see. Yes, yesterday we tell una say the topic na shey how you take dey tell your wife or your husband if agro dey owe you. Wetin be today topic, Skimpy? Yes, today topic na another packaging. Just tell us in a simple way, you and guy or babe wey don dey date before, after una break up, you fit still allow the person mishango you. Yes, you fit allow am wash your piston, you fit allow am enter the place again, again. Because na im pension you wan collect. All right, don't forget say if you go Facebook, like our page at Wazobia TV NG, and Instagram, Wazobia TV NG. I still dey the house with my two ladies. You know, we dey go club, all of us. Who be For your mind. Okay, make we buy this shikini break. When we come back, we go begin the journey of the late night show. Sure. Make una dey there. We dey here. Mwah. I have a confession.